Ok, gente, todavía no hemos llegado y Chompa nos va a enseñar cómo es que yo ronco, ¿sabe? Para hacerle aquí un zoom especial. ¿Sabe cómo es que hago yo cuando estoy roncando? Lo primero empieza con un patrón dispneico en términos médicos. Eso quiere decir una dificultad respiratoria, más o menos así. Primero empieza una respiración fuerte, y después ya empieza la dispnea un poco leve. Y empieza gradualmente a aumentar el nivel de obstrucción y la longitud de la dispnea. Y así continúa por varios minutos hasta que probablemente la pérdida de tono muscular de la lengua le obstruye completamente la vía aérea, lo que se conoce como una apnea del sueño. Eso quiere decir que no puede respirar y hace algo parecido a lo siguiente. Cambio fuera.